Thais working in Israel have suffered heavy casualties in the recent explosion of the historic conflict between Israel and the Hamas militants, with many of them choosing to return home, with an additional 8,000 registering for evacuation. In interviews with Thai PBS World, many of evacuated workers said that they are relieved to be back in their home country. They also made it clear that even when the situation calms down, they have no desire to go back to work in Israel. ผมไม่ไปแล้วเข็ดแล้วครับหลาบแล้วไม่อยากไปอยากไปอยู่แต่กลัวสงครามมันขึ้นมาอีกเรากลัวไปครั้งนี้คงชีวิตคงไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้เกินนะครับผม To travel to Israel, they explained that they needed to use their own money for travel arrangements under the Thailand-Israel Cooperation on the Placement of Workers, which is an agreement with International Organization for Migration, sending Thais to work in the agricultural sector in Israel. They said that most had to borrow money from their relatives or even take out private loans to be able to make the trip. Now that they are safely back home, new anxiety awaits them. The biggest challenge for many is now how to repay their debts, considering that their good wages in Israel were their only source of income when and until the war broke out. กู้ธกส.มั่งยืมคนแถวนั้นนะครับแล้วกลับมานี่คือหนี้หมดยังไม่หมดนะครับอีกเยอะอยู่ครับประมาณ 7-8 แสนนะครับกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้สบายใจไม่มีคำว่าสบายใจยังภาระยังเยอะอยู่ครับกลัวทั้งสงครามกลัวทั้งนี้ครับแต่ถ้าเรารอดสงครามมาเราก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องมาหาเงินใช้หนี้ต่อไปครับเพราะว่าเราไปเอาเขามาเราก็ต้องหาใช้เขา That's aside, some of the Thai evacuees are concerned over compensation promised to them by the Overseas Employment Administration Office. เริ่มต้นที่เขาเข้าไปหาเราที่ศูนย์อพยพเขาบอกว่าเขาแจ้งเราว่าเรามาถึงเนี่ยเขาจะจัดการไว้ให้เรียบร้อยคือ 15,000 บาทเนี่ยมาถึงเหยียบแผ่นดินไทยคือได้เลยลงจากเครื่องบินจะได้เลยแต่มาก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเราต้องไปยื่นเรื่องเอาเองผักหวานครับ On a brighter note, Shokshai Bunyapong from Nong Bua Lamphun province, who was migrant worker in Israel until 2015, has applied the skills and farming knowledge he gained while working there to his own farms in Thailand. He now earns his living by selling agricultural products through his social media platforms. He has amassed 150,000 followers on YouTube and 200,000 followers on his Facebook page. เขาก็เอามาเขาเป็นเฮ็ดเป็น YouTube นะครับเขาเป็นเพจก็ได้ครับให้คนอื่นแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นเขาได้รับรู้นำแล้วก็สามารถเอาไปเป็นก็เอิ้นว่าหยังครับทุกมื้อนี้มันจะเป็นรายได้ได้นะครับอีกทางนึงแล้วก็อย่างเพจครับเฮาเฮ็ดแล้วมีคนติดตามหลายๆนะครับหรือว่าติดตามเท่าใดก็ตามนะครับสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่มันก็จะขายได้นะครับ Another former Thai, Kongdet Bunsung from Yasothon province, worked in Israel for 5 years. He applied his knowledge of growing bahi date palms to his own farms. He said what he gained from working in Israel was not just the money, but also the knowledge and experience of which he has been making use to look after his family. Having fled the life and death situation in Israel, the Ministry of Labor has pledged to support evacuated workers with a series of assistance programs. This plan includes finding new employment for them, providing skill training to facilitate occupational transitions, offering compensation, and addressing unpaid wages. Warisala Sehan, reporting for Thai PBS World.